Uummannap sulluani tassaarsuaqarnerata kingorna Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu nunaqarfimminnut uteqqeqquneqanngitsut ulloq manna tikillugu siunissartik pillugu nalornisinneqarput. Ilumoorpoq inisseeqqinniarnerput taama ajornartorsiutitaqartoq. Kujataani erinarsoqatigiit pillugit ilanngutassiamik aamma takusaqarumaarpugut, Qanorooq isiginnaarluarisi. Arsaattartut nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuat Tekle Gebrelul Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaattartut kattuffiannik soraarsitaareersorlu kattuffimmi siulittaasoq John Thorsen aamma futsalimi sungiusaasoq René Olsen tunuarput. Tamannalu nunanut allanut unammisartut toqqissisimajunnaarutigalugu tunuarnissaminnik siorasaaripput. Nunanut allanut unammisartup arsaannerup silarsuaani siunissani nalornissutigaa. GPU-p ataani arsartartuulluni assut toqqissisimananngilaq. Taamaammat nunanut allanut unammisartoqatinilu allat 20-t ataatsimeeqatigiipput atsioqatigiillutillu. Ingerlariaqqissinnaanngitsutut isikkoqarami massakkut taanna tunngavigalugu tunuarniutereerniarluta siorasaarivugut. Arsaattartulli ernumassutissaqanngitsut GPU-mi siulittaasuugallartup oqaatigaa. Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni siulersuisut massakkut ingerlasut ataqatigiilluinnartumik imminut attaveqatigiilluarlutik ingerlapput massakkut. Ullunimi makkunani pisut uniffigiinnartariaqarsorinagit siulittaasuugallartoq Gert Fleischer isumaqarpoq. Pisut piinnarlugit taamatut angitigisumik iliuuseqartariaqarsorinngikkakka ingerlaniarta uniffilersorunnaarluta. Taamaakkaluartorli nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup soraarsitaanera isumaqatiginagu nunanut allanut unammisartut tunuarniuteqarusussinnaapput. Tunngavilersuutaallu allanngoqattaartut najoqqutaralugit taamani soraarsitsineq isumaqataaffiginnginnatsigu. Inuttut iluaqutigisoq. Amerikamiut Pituffimmi radarimik 250 millioner koruunit atorlugit nutarserissimanerat nunatsinnut tusarniaaqqaarani pisimasoq isornartorsiorlugu Hans Jakob Hlems Jyllands-Postenimi marlunngormat allaatigisamini saqqummiuppaa. Nutarterilernermullu-mi tunngatillugu nunatsinni politikerit paasitinneqarsimanngillat. Igalikumi isumaqatigiissut 2004-meersoq malillugu nunatsinni Amerikamiut sakkutooqarnikkut iliuutsitik atortulersuutitilluunniit allannguiffigissagunikkit taava nunarput Danmarkilu ilisimateqqaarneqartassasut isumasioqqaarneqartassasullu isumaqatigiissutaavoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfimmut aningaasaliingaatsiarsimanerat pillugu ilisimatinneqarsimannginnertik nunanut allanut naalakkersuisumit Sikf K. Frederiksenimit piffissami qanittumi nassuiaateqarfiginissartik naatsorsuutigaat. Toqqaannartumik ataatsimiititaliatut tassani tunngasumik ilisimatinneqarsimanngilagut. Qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa siullerpaamik naalakkersuisup ataatsimiititaliami soorunami nassuiaateqarnissaa taanna pissusissamisoortuuvoq. Nassuiaateqartoqareerpoq aatsaat isummersornissaq pissusissamisoortutut uanga aamma isigivara. Uummannap sulluani tassaarsuaqarnerata kingorna Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu nunaqarfimminnut uteqqeqquneqanngitsut ulloq manna tikillugu siunissartik pillugu nalornisinneqarput. Dorthe Kvist Jeremiassen ilaquttanilu Illorsuarninngaanneersut Aasiannut qimagussuunneqarput. Aasianniinnerminni tuaviusaarpaluttumik ineqarfigisinnaasaminnik ujarleqataasinnaagunik qujarutigineqarmat Dorthe ilaquttani qanikkusullugit Ikerasammi inimik attartugassarsipput. Aasianniillutimmi neriorsorneqarsimapput. Nassuiaanikuugaluaramitigut imannak. Attartugassaagaluarpata arlaat illit atorneqarsinnaapput tassa tamarmik iluatigineqassasut sumiiffigerusutatsinni. Ikerasanni illumik attartugassamik iluatsitsigamik juulip 14-ianni Aasiaat qimappaat. Maannali nalornisinneqarujussuarput. Attartugassatsinnik nassaarsimagaluarluta aamma nalorninartumik inissisimanerput. Qanoq tusagaqarnissarput utaqqerujoorparput aamma paasinatsinni attartugassat kisugineqartut Qaasuit Kommuniani. Tassa uanga ukua attartorsimanerat ataasiakkaat imaattorsinnaanngilakka, iserfigisinnaanngilakka. Qimagussuunneqartut ilaat Uummannamiipput. Ataasiakkaannguit utaqqiisaagallartumik inissinneqarsimapput. Tassa maluginiakkakka malillugit Kingaattuararsuarmi aammalu oqarfigineqarnitsitut, oqarfigineqarnitsinniit kinguaattooqasatut sunut tamarmik isikkoqarpoq inissat aammalu minutsip tungaa eqqarsaatigalugu. Ilumoorpoq inisseeqqinniarnerput aamma ajornartorsiutitaqartoq. Dorthe Kvist Jeremiassen ullut 14-it qaangiuppata Ilulissanut erniartortussaavoq. Naartulluni pikkunartorujoorneq meerartaqarluni sumiiffigerusutamiikkaluarluni iluamik iliuuseqartoqarusunngitsoq assorujussuaq uagutsinnut kipiluttunarpoq. Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu ilaqutariit 60-it kisermaallu arlaqartut Qaasuitsup Kommunianit ineqartinneqarneri qulajaavigineqarnera naammassineqaqqammerpoq. Kommunimiit A/S Inissiaatileqatigiiffik Inimiillu inissianik nalilersuiartortussaapput kiisalu Uummannami illuliortiternissamut nunaminertamik misissuisoqartussaassalluni. Taavalu nuannersumut. Illarneq, erinarsorneq, qittanneq qungujulanerlu. Tassa tamakkuupput Uummannap eqqaani tassaarsuaqarnerani eqqugaasut ingerlariaqqinnissaminnut pisariaqartilersimasaat. Eqqugaasullu tassunga saakkiartortut kalaallit Røde Korsianeersup Uummannameeqqammersullu oqaatigaa. Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu tassaarsuaqarnerani eqqugaasut qanimut naapippai. Naapillugillu misigissutsikkut attortissimaqaaq. Det var hårdt at se, at folk var Sakkortuvoq takullugit inuit qanoq nikallungatiginersut. Aqqusaakkatimmi qanoq suliarissanerlugit, qanorlu ingerlaqqissanerlutik nalornissutigaat. Synes, at det var på tide. Nikallunganermiillu qungujummut saatsinnissaat suliassanngorsimavoq. Saatitsinissamillu tarnip pisusaanik immikkut ilisimasalik suleqatigaat. Ajunaarnersuarmi tuparujussuaraanni qanoq inummut qisuariartitsisinnaanersoq tarnip pisusaanik ilisimasallip eqqugaasunut oqaluttuarisimavaa. For eksempel, det er ikke godt hele tiden at gå og kigge på billeder og videoer af Assersuutigalugu ajunaarnersuarmit assit videollu isiginnaaqattaassallugit pitsaasuunngitsoq oqaluttuaraa. Piffissamimi tassaniiginnalertaramik. Ingerlariaqqissagaannilu assit videollu toqqulaarnissaat pitsaasuuvoq. Takoqqinneqarsinnaapput, kisianni massakkoqqissaaq pitsaaneruvoq isiginnaaqattaanngikkaanni. Ajunaarnersuarmi pisut qimaaminiarlugit ataatsimoorlutik nuannisaaqatigiissimapput. Og der blev sunget, og der blev danset, og der blev grint, og smilet kom frem igen. Erinarsorput, qittapput, illarput, qungujulanerallu uteqqippoq. Og smile. Suliarlu suli naammassinngilaq. Det er ikke færdigt arbejde nu deroppe. Der er stadigvæk behov. Suliaq naammassinngilaq, misigisimasartik pillugu oqaloqateqarnissamik ikiorneqarnissamillu suli pisariaqartitsipput. Oplevelse, de har haft. Eqqugaasut atisanik allanillu pisariaqartitsiunnaareersut oqaatigaa. Massakkuugallartorlu pisariaqartitaat tassaavoq ataatsimooqatigiilluni nuannisaaqatigiittarnissaq. Social aktivitet. Det er nok det, der er allermest behov for. Ataatsimooqatigiilluni sammisaqarneq taannaavoq pisariaqartinnerpaasaat, taava misigisimasartik sakkortooq qimaamissavaat. Illorsuarni Nuugaatsiamilu aggustip tallimaanniit qulingiluaannut saliisoqarlunilu avatangiisinik isumannaallisaasoqassaaq. Tassaarsuaqarnerani aseqquasimasut avatangiisinullu ulorianaateqarsinnaasut piiarneqassallutik. Tamatuma saniatigut suliffeqarfiit soorlu nukissiorfinni allanilu atortut isumannaallisaaffigineqassallutik. Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorfimmi aappaluttumi rubininik piiaanermit ujaqqanik erlinnartunik suli tunisassiortoqanngikkaluartoq taamaattoq norskit piginnittut LNS Greenland isumalluarput. Aatsitassarsioqatigiiffiup aviisimut atuagalliutinut oqaatigaa aatsitassarsiorfik ingerlalluartoq oqaatigerusunnaguli rubinit piiariikkat tuniniarneqartussat qanoq pitsaatigineri aamma qanoq annertutigineri. Rubininik piiariikkanik immikkoortiterinermi maanna sulisorineqartut tassaapput nunani allamiut immikkoortiterinermillu sungiussilluarsimasut. Qeqertarsuatsiaarmiunik immikkoortiterisinnaasunit aggustip ingerlanerani ilinniartitsinissaq LNS Greenlandip naatsorsuutigalugu aviisimut AG-mut oqaatigaat. Kujataani erinarsortartut kujataamioqatigiit Nipaat ukiumoortumik naapeqatigiinnerat Qaqortumi ullumi aallartippoq. Ullut pingasut ingerlaneranni erinarsornermik pikkorissartitsisoqartussaavoq. Ukiumoortumillu naapeqatigiittarneq erinarsornerup tungaatigut ilikkagassartaqartuaannartartoq erinarsoriat oqarput. Kujataamioqatigiit Nipaat ullumi qulinut naalagiareeramik ilaasortat peerutereersimasut iliveqarfimmi naasortalerneqarput erinarsorfigineqarlutillu. Nuannersorujussuusarpoq taamatut naapisimaartarneq. Erinarsornerlumi aamma ilinniagassaqartuaannarpoq. Sungiusarneqartarpugut, taava ataatuma erinarsoqatigiittarluta. Sungiussaasoqarluta pikkorissartinneqartarluta. Ukioq manna aatsaat peqataangaartoq aamma pissarsiaqarluassagavoq. Ila pissarsiaqarnissaa naatsorsuutigeqaara. Erinarsornermut nukiit erinat atornissaannut maartaakkuunerput. Kujataamioqatigiit naapeqatigiittalermatali ukiut tamakkiallugit peqataasartut aamma arlaqarput. Ukiut tamaasa peqataasarpugut taamalersuarli. Qangalili, ja, 85, 87, 88 imaammat missaani, ja. Ukiullu tamaasa ilikkagassaqartuaannarnerarpoq. Ilikkagassaqartuaannartarpoq. Imaat sungiusarnermi erinnap sunaanera apeqqutaalluni. Nuutsersorsinnaaneq aamma ilinniagassat ilagaat. Nuutsersornerit, erinarsornerit tungaatigut. Erinarsoqatigiit ullumi aqagulu pikkorissareerunik illoqarfimmiunut aamma tusarnaagassaqartitsiniarput. Tassa arfininngorpat aamma ataatsimeersuartissaagatta, ataatsimeersuareeratta aamma pilersaaratta illoqarfiit qeqqani ingerlaassapput. Tusarnaartitsilaartarneri ingerlaassapput. Taava unnukkut arfineq-qeqqaninngaanniit neriorsuaqatigiinnerit aallartissapput, taava tassanilu innuttaasunut ammaaffiginikuuarput neriqatigiinnermi ilaatitseqarsinnaasoq. Aappaagussarlu qilanaarineqalereerpoq. Maannakkut pissangaasiit ingerlavoq. Aappaaguuna pilerinarseqqeriaanassaaq. Kujataamioqatigiit Nipaat Qaqortumiinneranni erinarsortartut 80-it sinneqartut peqataapput. Silamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Qaanaami nuianerussaaq siallitsiaqqissallunilu tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Kitaata sinnerani sumiiffinni amerlasuuni putsissaaq allaaqqissumilli seqinnarisisangatinneqarluni tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Sumiiffiilli ilaanni 13-it tungaanut kiassalluni. Kujataani nuiassaaq putserlunilu ualinerani sumiiffiit ilaanni siallissalluni sisamat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Tunumi seqinnarissaaq putsersinnaassallunili sisamat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput sisamanngornermi Qanoruumi nutaarsiassat, aqagu taamaalerpat allanik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.